Así que ahora vamos a destapar la nueva 458 Speciale. Un aplauso, vamos. Hola, buenas noches. Como decía Nicolás, no es solo una 458, sino que es un auto nuevo. Técnicamente hablando, es nuevo. Nuevo motor, nueva suspensión, nuevo freno, sin lugar a dudas, que es la misma que usa la Ferrari. ¿Están preparados? ¡Ay, ay, ay! Un aplauso para ese sonido ronroneante.